Rosika kachipinga Chauvaro haifila mzimu. Rikolibu wa mzimu ngazote zoranga opanda. Kolibu wa mzimu ngatambo yera namberwa kayo. Kamusi chotoma ri kotoka mutuane angapirisa rumwe rwambo hapa ati tivi arali vaone vatu vanje vasakoni upfa Chivenda kana vanje vasakoni upfa Chichangana. Izo ndizone zvine kamusi ndiumbulore zvingaite hezvo. Na uzoraro mudzimu wavode karironde kutendori vakara vayazvidiva zori musumo waifila mudzimu ndiwa mudzimu. Utoda dzitabelo dzambiru dzonetawo dzine dzava dzichikotenda uri lichivarwa kalive liifila mudzimu lisina mutu ngangomu nguri mutu unodzichinya zvawe zvavanga rufu bukati ya shango zvavanga rufu ngeitadhuru chilidzi cha mudzimu chabonara uri arali vahone vane utupe ha mudzimu ngazvivi vava naho mudzimu avatusi. Amen. Hey. Kariambe ngandwa yojena oshangoni. Vashuri pano ngalivagala ndwa irewone bukati halino shango. Bukati ya mumwe na mumwe ane aswika shangoni achiswika pedzi uba uswikela ndwa. Karela velese bibilini watu wa mzimu mzimu aritusenga mahanda man. Kombela tabero tikonu wambani. Amen. Zino asi chipinga cholira chipinga chovala ifila mzimu ane afatenda achira. Amen. Asatendi aketa urato. Zino ndikombela uri mzimu katuze aberi rabelisane uri chipinga chovalwa haifi chite atiditism. Amen. Karivaleka bhuku ya Genesis 3 verse 15 ropa mapungo manje apa murova uchikwambiwa ngauri mudzimu oita vatu vote na chaka dzote ngamaropa matihi ava vechera mikano mashangoni avo uri vatode mudzimu na uri vamuwane ngauri mudzimu wavo kule na mumwe wavo rine. Amen. Haleluya. Vanhu vanyikiwe nkarhi wo lava xikwembu leswaku va xiyambamba na leswaku va xikuma hikuva a xi le kule na un'wana wa hina. Haleluya. Hey. Karibani. Genesis 3 verse 15. 15 page. Mini hlayela Xichangana. Ndawona ndiveya vuswina vukati ya iwe na msazi vukati ya mbewu yawe na mbewu yawe. Mbewu yawe idopyasha toho iwe wado iwe machirete. Amen. Amen. Genesis chapter 3 verse 15. Yes. Nditaveka kuvengana exikarhi ka wena ni wansati ni xikarhi ka rixaka ra wena ni rixaka ra wansati. Good. Ri ta ku faya nhloko wena u ta rhuluma xidende. Hallelujah. Amen. Ndikotenda uri mumwe na mumwe kozvipfa hove wa vuswina vukati ya Satane na mufumakadzi. Mudzimu kandivalelwa boka
ka Ecclesiastes 7 verse 29 mngweleni 7:29 verse 29 Verse 29. ikombela uri rivale ngotavanya yesu uchiyamba wabhukui uri chipinga chirondiwe karitavanya Verse 29. Languta ntsena leswi Xikwembu xi kumeke. I'm not sure ndi wona vakovala wona mara vongo vala swona Verse 29. Languta ntsena leswi Xikwembu xi kumeke. Hileswaku Xikwembu xi endlile vanhu lava lulameke. I saw no, it's not. Verse 29. Xana xin'wana lexi xi hingechi vathu mudzimu o va ita voluka vone va rotota mano manji. All right, again. Verse 29. Languta ntsena lexi ndzi xi kumeke. Good. Hileswaku Xikwembu xi endlile vanhu lava lulameke. Amen. Kambe vona va lavele mikhuva yo tala. Good. Hallelujah. Xikwembu xi endlile swona vanhu vo lulama Glory to God. ntsena evi loko vanhu se va ri kona misaveni va ti lavela mikhuva yo tala Amen. mudzimu wa ita vathu vo lugawa hava vathu vono va xangoni vo luga va funa mano manji pulane dzavo maitele avo manji Amen. Amen. Glory to haleluya hove wa muthu tsimuni ya edeni mulomoni wa litadhuru koroni ya ujena tadhuru yava koro yo jena shangoni have wa muthu wa lugawo muthu arenga vumudzimu ane afema vumudzimu apfa zwa mudzimu apiwa zwiḽiwa zwo linganaho haleluya musi o piwa zwiḽiwa zwo linganaho o vhewa fhethu ho teaho alafu ra takala mara a pfa a tshi funa no ḽa muṅwe muri a rovha mano awe hayo uri a u ḽe a tshi pfa hupfi u ḓo ṱalifha o vhe mano a muthu a tshi zwi itela uri a ri gadunyana a fhire zwine zwa mudzimu a mu itisa zwone Yeah. Yeah. haleluya ndi ngazwo arali vhalavhalesa vha ḓo wana uri rine vhathu ri re hone zwino ri mbeu ya tshifhinga tshenetsho ri bva kha vhathu vho to raloho arali vhalavhalesa zwine ra ita si fesheni ri khou ita zwo itwaho kale ndi zwivhili vhaṅwe vha tevhedza mano aneyo mavhi vha tshi itela u ḓo lovha vha tshi shumela muvhi vhaṅwe vha khou tevhedza mano o lugisiwaho ṱaḓulu haleluya vha tshi itela u ḓo tshila Amen. arali vhalavhalesa vha ḓo wana uri rine ri vhathu ro fhiwa uri tshimbile nga milenzhe mivhili ende u tshimbila ha muthu ndi ha muthu ho luga ho mu fanela ho mu tea mara vha sedza vha ḓo wana uri hu na vhathu vhane a tshi tshimbila vha nga ṱalela vha khou ḓivhudzisa uri u khou ḓo tshintsha tshimbila zwa muthu kana u ḓo tou itisa zwezwi na vhutshilo hoṱhe na vhaṅwe vha vhuya vha tou zwi dizaina vha renga zwine zwo vha ita uri vha tshimbile nga nḓila ine ya sumbedzea i kha fesheni ndi mano Yeah. haleluya matshimbileleni ane a ḓo vha a khou a ita a si u tshimbila nga tshitaela fhedzi a na mushumo une a mu bindudza one Yeah. Yeah. haleluya vhathu vho sikiwa vhe kha nyimele dza mudzimu a tshi itela uri a ḓiphine ngazwo mara vhone vhathu vha vho ḓiphina ngazwo vha tshi zwi ita zwivhi vha tshi zwi isa zwivhini vha vhona matshimbilelo oṱhe a khaladzi dzavho rine a thi ambi vhathu vha re afha ndi amba khaladzi hedzi dza mbeu heiḽa ya xelawa nge murahu thi ḓivhi zwo ri afha vhone vho tou itisa hani ndi uri matshimbilele awe oṱhe nahona munna a vha tshi khou kunga munna ane anga vha tsini ene ana munna matshimbilele na zwitaela zwawe zwi khou kunga muṅwevho ane anga vha a tsini uri u khou nyaga u mu itani na yone ha ḓivhi ndi mano manzhi habe vha nga si mbudze uri hu
tasongola obako ulera mini ndindarana ngoli miliyoba yotara isa sini isina bulwadze isapi high blood achikola afuna adipina mara atodolana mumwebo uko ulera mini adivi bangapha bachimangana baturi mara ula musazo bochenwa ngani kavati butise bochenwa ngani bako kunga bachichimbira machimbirera wako kunga bako mukungerani ngoli banaye bochenwa ngani Alabula Jehova anya. Sinandindwa yotomange Eden. Hallelujah. Musimasi wana sorry ndwa yotoma munanga zikunde man. Yeah. Auna muna notokunda ni. Nganda plan wetu wa utadhuru. Musimasi wana sorry munojenda kakatini. Mufuma kachojenda kakatini. Hallelujah. Endoro cherurafu. Rochira shangoni. Urena munda na msazi. Hallelujah. Mutsimaita mano. Asandera. Mutsimaruka man. Mutsimaruka. Amen. Mutsimaji sandera. Amba na bobote. Adamu. Ungapi. Hallelujah. Mutsimu misi yote uko tota vutabitani ukatia mtu na mzimu haiko na ukatia mtu na mfunzi ninazo zino uchikofi totani mzimu ni muwane gauri hakule na rine anongo tendero uchilani sina mzimu. Amen. Glory to God. Na mzimu hazitendi hasifunisi soni ningazo obobe edenuri Yesu ringena taturu ritori chikotimela shangoni rasikela mtani wa Adamu ratova rabu yangeno radavizana uve na ushaka ukatia uchiro man Sarero satani azibona abana fibona buti alishingasiteye nendione abana muraro ukatia mtu na mzimu genone taturu ndo pandero netingo tendi. Hallelujah. Ajana mdini abona sori omunata mofunwa nga mzimu amufasha ngo lisarwali bakomfani atizori bakomfani. Amen. Bati bazori urombo ringa lupa rote hapa rote ringa wa rote ralira bamsanda wa byabata bakudzisori hoite mini mtini wa mnyaya bishibo subona sori asukutusi wa buti lero chinyana una chililo chera bata chitivi. Amen. Amen. Una ruambo watu wa mzimu wangai rwa mzimu na ruambo rwa batu mara sino roti sero ruambo rwa taturi taito ndio ruko pirisonga kabori inema watu wambaro mangira sera wambaro tanganya na zwashu alali ruambi wanga rwa mzimu muna mwana mwoto sipamu itashibi na wana utotenda uri ndingasipe tendeni zilizonga. Amen. Glory to God. Hallelujah. Amen. Amen. Kofala mitsindo mutangano fiche sokuta yeso satani uyazidiva ufunzi wa wazidivi gereke wazidivi mara satani uyazidiva. Hallelujah. Wazidiva zali chipinga chikopera ndingaso wotokumba achiposa ele achikumba. Bangasinkanedzini banganamela gorozi no basipatira palani batowana bafumakadzi babaremai boambara mabudzi ane hameli kamurema mara batowana hona ofa chikotonga mara achikoya chaloni chisina furubero. Ngosifa litatulula zifa shauri mtu wala misasha ngoni owa jofari ndiatsa libetansi chisendera asubona uri Adamu aho enda musiyaona Adamu
Adamu ungapi na ari hayi mne wanga ndo upfa uchikuchimbira vachivara ndimaneri ndapaipfilawo Jehova vachisumaka ipfilawe Yesu lichikogana olisa kanjifasi kamutu wa mzimu na lichipara uri ukafara ipfila mzimu lisongwamba lova lichipara Yesu chitu chinopfila mzimu asima ipfinyana ni chitu chinoamba chaita chitu chavahona vati avemendwa kutesveti vati vaokakia vati zvitu vatu vojiya chitu chisatambisiwe vamwe vamboti chiita gereke vamwe vachiitira dzibhaji vamwe vati vachiita zvitu zvina achisuminga ari ndofaifilau nenda vatitsumba mangori atongwambara haleluya mutu achisikwa Yesu chifi osika vatu vorugao ndurivo vavoambara zvorugao zvinobva mudzimuni zvisina fesheni zvina ndeve zviambaro zvahona zvina mato zviambaro zvahona zvina dzifeeling zviambaro zvahona zvorubona uri Adamu koyono jena shangoni neni chiambaro chatatu zvawa zvomusiyayete hangobvuliwa oruita chivi zvawa utomangara uchingaona mutu achikoimba achikotoamba zvomudzimu mara achikoita zvinhu azvibvulei zvavo zvotoendisa hani munda uyaima achumaira amuita zvivi atirindifungwa namudzimu lavo alipfula ilotoitisa hani ngori ola muna weya vanaifila mudzimu oliambara chipataturu ori uchinyanawa asarete uri ave nechililo avana ruviro akitima awana miri yosikwa Jehova miri inotiva mudzimu yanovonana na mudzimu asvika kawari inodzumbama vangashava mukati muviri wavo vachishava vangaonawo dzumbama kamuviri wavo kaningo kandeve vatodzumbama ngatumwe vhiyo ari yenepo atifodzumbama Jehova chividzerera rindodzumbama murandu ndovona risongwambara ari wokudzwanganyi kani wola muri wenda ubudzane iwenda rusongola ari musadzi hongori ndola ende nowayo waina muromo wayo musadzi ana muromo wawe munana muromo wawe tidivuri Adamu olanga muromo wa musadzi na kwete ya mina namusi una dzikote dzavati vodzirovenepa vomwarisa vutanzi hori munawo ntwa mumwari musadzi wa ntsema avamwarisi uri vosemwa voitani zvavo vambi vamba zva musadzi zvavo vambi vamba zva muna wavo vozvichiyaka makuru Adamu chivi cha Adamu chikochira chimitani wanga nawavone kotodea mufumakadzi namuna ane adholira kaJehovha ngone ndokutuziwa haleluya zvino Jehovha atsa onobva icho chiriro vote vononea utanzi vadiva zvinga Satani una vungo hofira vatu okudziso uri kuzviitira nokupindura vele anoriziva mara musadzi ori ndi Nowa muna ori ndi musadzi Nowa yafumura basopa rikorona munotari pavo ane zvavukuma utorihwerera rasala rina murandu rirwa na Satani ane adhiva ruambo rwomudzimu rine risa rudivi ori rikamuviri usiwona muviri unana vakawasi wavukuma wobvurwa ngotevambara chimwe chitu ndingazo vantu vakorabhera vachikurukuka vasadzi vavo
vakurabhela vamarhavela ka vanna vavo vafunzi vamarhavela ka zvividzo zvavo vafunziwa vamarhavela ka vafunzi vavo Amen. vakotodhali tatulu linokorukisiwa vana vasongorukisa vakonyokojena nga dzibhachi vanyokojena nga madzina evafana shangoni otisomano anobva tatulu ofisi zvinovona ha katulokei ndive usina vukati ya iwe na msadzi vukati ya mbeu yau na mbeu yawe mbeu yawe idoukwasha to iwe nditoupa mushumo wa iluma chirete mulova rwalipfa hofi jehova ruma dzimbya dzikoruma vatu uri vashavele mdzimuni mumwanga azongolipfesesa zotoma edi chikombechedzi cha zvivi nga hoyo muviri vari nawo avangaroshi mudzimu amingakonzi xikwembu hi miri lowu mi nga nawo unless mi ya nghena kamareni leyi nga na makungu ya xikwembu. That's why mi kuma tikereke ti tele vanhu va na mano o tala un'wani a va na mano wa ku ni to pfula ya mina un'wani a va na mano ni to pfula ya mina mi right mi pfula ta n'wina. Marka 1 verse 1. Hallelujah. Marka 1 verse 1. Yes. Uranga evangeli ya Kristo mrowa mzima. Kaba kumele 1 verse 1. Verse 1. Masungulo ya evangeli ya Yesu Kristo. Somebody has. Evangeli ya Kristo yotoma inti nana musindi inti utobu ya inti zashongo tsono tara. Hallelujah. Mungwe na mungwe onova evangeli yawo arikaya nga kereke ndito hali mungwari le yaka hina yendla so mi right yaka n'wina leyo laha ni vulavula ya Jesu la na munhu wa Jesu la arali mudzimu wa vaita na mavudzi ene wavo vatomavo ndiyavo vafunzi misungo sengisa vathu valichani na mavudzi ndiyavo mudzimu udiva awe eamedza kha muthu mara vachifa vatotiwa mudzimuni na zvitu zvavo vakuzvimba. Amen. Hallelujah. Hesi ono ranga evangeli ya Jesu. Hallelujah. Ono beya musina vukati ya muna vukati ya satane na msadzi vukati ya mbeu ya satane na mbeu ya msadzi ndiko vuya hapo kama vale verse 14 hapo kama 1 verse 14 ane kwa baba na Verse 14. Musiyona obokwa Yesu aya Galileya achiwera mafungo madipa ambuso wataduma ari chipinga chosvika umuso wa mudzimu utsini shandukani nitende mafungo madipa. Hallelujah. Verse 14. Kutaloko Yohana aboyiwile Yesu afika Galileya avula evangeli ya kufuma ka Xikwembu aku mikari yetisekile kufuma ka Xikwembu kutsinekile hundzukani mi pfumela evangeli hundzukani mi pfumela evangeli kufuma ka Xikwembu kutshinerile vanhu a va ri kufumeni ka Satani vaka va endla swilo swa vona mara vaka va khongela hi vito ra Xikwembu phela a vulavula sinagogeni laha ku nga na vanhu va nga gqoka tiphuraphura a vulavula na vaprista vakulukumba a ku kufuma manje ka tilo ku tshinerile swilo swa n'wina a swi yime hi le tlhelo a ni swi tivi ku se mi swi vekile tlhelo na ku ri mi kuma evangeli ya ku fuma ka Xikwembu muvuso wa mudzimu wa sendela shandukani ni tende mafungo madipa ngapa ka xichangana yi evangeli mi nga langutela ka vakorinto yo sungula ne mi languta nhlokomhaka ntsena ka vakorinto yo sungula 2 mi hlaya nhlokomhaka ntsena hi ya Juvenda yina va swingosense leswi vanhu va nga vulavula va nga swiwani Vakorinto va sungula chapter 2 nhlokomhaka ntsena
ivhangeli i vutlhari bya xikwembu ni matimba ya xona. Good. Hallelujah. Evangeli ndi manda amdzivi na vutali hamdzivi. Vukodera mini vutali zvino. Aya manda kotoda mini. Ngori mudzimu wasika mutu asambi chitunga manda. Hallelujah. Vutali vuwotodani. Ngori shangolono jenoga vutali ya Satani. Zvino mutu achunurulwa kachuni ya mdzivi. Asara achirira chuni ya Satani. Hallelujah. Mudzimu aita vutali ari ndiveya vuswina vukati ya mbeu yawu na mbeu yawe. Mbeu yawe ido ukwasha to iwe wailuma chireti musiri kutendera na pauri auna mbeu kamufumakazi habe mbeu ndi chifani kani musidzana uyabeba vana va hamunyai ene amwana wa hamunyai zviyaite zvino vakoifa iyo mbeu sori yono vaimwevo ukove wa vuswina kuvekiwa vulala kuvengana xikari ka wasati na Satani xikari ka mbeu ya wasati na mbeu ya Satani. Mbeu ya nyoka yita luma mbeu ya wasati xirhende. Mbeu ya wasati yita faya shoko ya mbeu ya nyoka shoko. Hallelujah. Manje xivongo lexi xi ta huma kwihi wasati u hava xivongo onhile manje Jehova kunguhata aku hi ndlela ya wena u nga dyoha ni ta tlhela ni tisa mponisi hi le ka wena. Amen. Mbeu ya kona hi leyi yi nga tata byeliwa tukulu wa Eva Maria ku ku twa u ta tika aku hayi ni nga swi nga endleka njhani ni nga ri na mbeu ni nga ri na xivongo aku yi tata mbeu xivongo xi tata hi le tilweni hi leswi nga tshembisiwa Eva ku ri makungu ya ku munhu a pona hi ku rivaleriwa ka swidyoho loku kumekaka ka Jesu. Hallelujah. Manje Jesu yoloyo ke a tswariwa misaveni machuta vangu lava vaku i munhu wo biha i munhu wa va le handle u tile hi ndlela ya vuoswi hi ku makungu lama a va ma tivani va le tikweni van'wala va ku xikwembu xa majuta hina swa hina swo phahliwa a taliwanga vote mutiwanga mathupu. Hallelujah. Mutanga wa mavabyi ani atangana na mtukana vamba vote vapfana wa mtukana uchimbira chinga bhupure changoni vati vaona tarifa lwatatu uchimbira chinga ativishitu enene taluka nyoperera achishidiva solwendo luperera tatu alugumi mavitani. Amen. Hallelujah. Ndo ya Edeni yono jena mitani yasho. Hallelujah. Moti ka watu waruka rindwani arali bana beresa rinari chabona ngandira ya mbonero ya zwa mdzimu. Hallelujah. Karita sedza mishumo ya vaapostoli 26 karita vanyenyano rikamusi chifhinga richifara 26 verse kavada nsedzera 16 verse 16 ngauri ndichidisumbedza ka iwe ndingenda uita mudhinda na tanzi yazvo wazvivona vovada 16 26 mishumo 26 verse 616 ngauri ndichidisumbedza ka iwe ndingenda uita mudhinda na tanzi yazvo wazvivona azvina ndakadido usumbedza ngauri ndido uchidza ka umwe ushaka ngakha vannda kha vane nda uruma zwino uri uvabonyolese mato uri vafurelele swiswi vali vechedza vafurelele manda a Sathana good ane rakova khawo vasi wo uhamula zvivi vane ifa navo vokhethwawo nga utenda nne. Hallelujah. Ichichanga verse 16 swa swi pfuka u yima hi milenge hikuva ndzi tikombisile ka wena leswaku ndzi ku veka nandza ni mbhoni ya timhaka leti u ti voneke ni ya leti ndzi nga ta ku vonakisa ka wena hikokwalaho ka tona mi nga yimanyana kwalaho a ri pfala ho vita kuwa u yime nga milenge nga uri nne mudzimu ndo tisumbedza kha iwe
ndichikoitela uri uve tanzi ya mafhungo enda tivona dza khaiwe ngao. Amen. Auvi tanzi ya zwithu sa zwidivi. Huna vathu vo funzeawa ani hina vanhu va nga dyondzela hina mathicara xikarhi ka hina. U kona munhu wo tshama a hlawuriwa ku dyondzisa metse a nga wu pasangi. A ya dyondzisa metse yena hi leswi a nga wu feyila. Manje loko mi feyila ku hanyela Xikwembu xana ma pfumeleriwa ku ya dyondzisa ta xona na? Ma swi vona ku misava leyi yengise swin'wana. Vasati va vanhu va onhiwa hi lava chumayelaka. Vavanuna va le hlongolweni va xanisiwa hi vavasati va chumayelaka. Vavasati vavanuna va tsutsumile emitini ya vona va tsutsumisiwa hi vavanuna va tsutsumile va tsutsumisiwa hi vavasati lava chumayelaka lava yimbelelaka. Alright, njhani va hindzile kwala na? U ri Jesu hi mina ndlela na ntiyiso na vutomi. A ku na munhu la nga taka ka mina la nga yaka ka tatana loko a nga ti hamile. Amen. Ka John 10 verse 9 u ri hi mina nyangwa la nghenako hi mina wa hlayiseka. U ta huma a nghena a kuma madyelo. Swi vula ku loko u nghena hi Jesu u ta va na kurhula. Ma swi tiva ku ri vanhu va na nhlomulo hambi va nga onheliwangi nchumu hi ku vona munhu ntsena mutini wakwe va va na problem va nga tleli va gonya va kha va ehla va vulavula hi munhu va nga n'wi voni va vulavula swa munhu va nga swi twa swo ka swi nga ri swa vona nikisi. Why? Hallelujah. Mara nkarhi wu kona matimba ma kona ndlela yi kona vangeli yi kona kasi why mi nga ngheni kunene? Loko hi huma tolo ni vonile vanhu va barbecue ku pakiwa swakudya kun'wana laya a ni vonangi na un'we laha hindzako hi le tlhelo ka tafula a nga phakangi swakudya. Loko va heta ku chela vuswa u hindzela le ku nga na xixevo va chela u vona swin'wana swo tsokombela mahlweni wa tshinela va za va heta hinkwaswo hi kona a pfumela a teka le pula a ya tshama a dya. Ni la ku vutisa xivutiso leswi mi la tshama mutini wa n'wina mi wisa mi le ku dyeni yini ku mi lerisiwa ku lava Xikwembu mi xi kuma. Sweswi n'wina mi tshamile kaya van'wani va xi phakile va xi kuma. Mi dya yini le kaya? Mi tshama mi endla yini kaya? Leswi wansati loko a nga ri na Xikwembu a nga swi koti ku va wasati. Wanuna loko a nga ri na Xikwembu a nga swi koti ku va n'wanuna. Manje mi tshama njhani? Hi ku mhaka ya ku susiwa ka swidyoho a hi mhaka yo nghena tilweni ntsena i mhaka yo ri ximunhu xa n'wina xi khomeka ka n'wina xi tlhela xi khomeka ka lowu mi hanyaka na yena xi tlhela xi khomeka laha mi khondzaka kona xi tlhela xi khomeka mavulavuleleni ya n'wina xi tlhela xi khomeka miehleketweni ya n'wina swa n'wina swi njhani? Answer question. Hallelujah. Mativa vanhu va le hlongolweni mara plane yi lunghisiwile. Hey, hi Jesu wa Nazareth ku tiwa mbewu yakwe yi ta fa ya nhloko ya nyoka. Satane u yimise nhloko u jovata vafana na vanhu vanyana u jovata vakhalabye na vakhegulu vanhu va sala va hlamarile ku mukana wa jeniwa ngani matsina un'wana wa jeniwa ngani yo ruma Nowa neruwana a muna uya u kotamisa mchinga ana lwimbo ruthi edane kare shangoni
tendane Muna usifa awuyana lwimbo mfumakazi chitakakanjangeni muna ukosoko litendani mfumakazi waka lituwandona wana mti wenda ugo haleluya ukajachi vizozizi chatiwale muna wimba lwimbo munoko litendani donobona mumwe muti usachuli muna na msaji muti wa waketu. Amen. Hallelujah. Atitiburi rifano kaino kubangano ngalimaga la indira na kana bako yoko soko tuwa wachiri ndo shutu palenga manga mara basa kwa ni uchira ndile yokoni sa iho unandile yokondelera munano penga na manda unokunda munano penga unandile yokondela msati ano penga. Amen. Hallelujah. There is that way. Hallelujah. Ati divisori rote nga ilili bagana. Kari dona vele sa tukutuka. Kabali karazianga. Bova na mimi. Ay garo kobana pala kamishuma apostola karba. Apostola chapter 26 verse 16. Yeah. Shashi fuka uyima izani. Nanda nduri aitwe mulanda atobe abetanzi abe mulanda wa mtivu atobe abatanzi ya yeso situ zamtima mwitera waiterwa mini bone uri babe mu Kristo kana boto ya kerekeni bawana rabofunzeya. Hallelujah. Paulo abafunzeya anta abote majuta guta pasi abo kamaliye ole gichali wa asukol atobora ma Kristo asadi musono pa utanze habukuma ono kotwa mchinga awera fast abona sisabonwi abona mtanga wa chipamba. Hallelujah. Sibisa piswa Paulo umera hawe ongo zoruna mawaro oria yo bulaya abatu ofarafungo lo chumai. Hallelujah. Hallelujah. Oko chumai za ruambo ruabako bofena batulone. Amen. Amen. Hallelujah. Anani bapfa ruambo baita yuten machireleni abo bana ndikonyoko bane warning yori babote abangakoni nakangwelo inoko todiwa nga Jesu ineba iwana ka Jesu anasi GA dikani diswiri di pride nganda yeso yodamahara sibicho kosa rufusha ngoni chakosa rufuta duru chikokosa rufura muya chidoisa batu heleni anani bo burunga chitu choto harohoyi nano fuya zinowa ukwine kabona. Sure. Borunaba ngo bane baturu ngano wabafa bataturu. Bone bafuwa no waine ibaruma batambura fano shangoni. Bachifa waya heleni. Bone ali bapurupetwa ngabatu. Namuna wabo ya bapurupeza mara mishumo yabo itope ali bagoswipa. Amen. Izo. Amen. Olu mutsimo ndito urwera ka urushaka nakachanga dzinenda do rumera kana uko urwera mini ngoro ko chumaira mafungo ndo andiya mini Jesu azori ndo uri bapesu bini ndi ndo. Hallelujah. Unabanda bane bari iwa mfumaka wa munna bato jenela gereke ila ya bafumaka zibonombara marokomara pu ndo bali icha bali hele tufuni no ibona zino malume anga ngosadiba abatekereza ndiko ngo babuze ngosadiba zore obona mini ndono babuze ori satane manda mtsimu ya diba unabana boto sano ngami mwa iskati
uri babulawe nga basadzi babo ungaona uri ndikomba wotumba apa bone vakotopesa uri osana miṅwaha mivhili ndi ḓo bva phesheni mufumakadzi wavo uri vasatusvika vaḓofa mara zwino jesu nga ndamulelo na nga tshilitshi u khou ṱoḓa vha tshi tshitswa vhone vapfa ivangeli vha ri ndi haya musadzi ari vha nga siye vha ḓivha vha dzula vho dzulela u fa kha ḽeneli vha ḓo dovha vha ya heleni ashemani namusi ndi khou tou humbela afha kharali mudzimu wanga vha tshi thusa muṅwe munna andikwamba zwine nda zwi ḓivha nne ndo vha ndi phongwe inomangadza mufumakadzi washu vha tshi vho nyago ṱuwa muḓini wa hashu uri vha siye phongwe i khou isa upongwe phanḓa zwo itea na muṅwe a kha ḓivha yone thi khou amba vhone ndi amba nne zwo itea na muṅwe afha a kha ḓivha yone tshitenzi tshi khou nyago kwashea mara vho sokou tumba ha huweleliwa mudzimu vha sokou nga vho luga vhaṅwe vha ḓa u gwatama vhone vha sokou nambatela tshidulo u swikela muḓi wavho tshi kwashea ipfi vho ḽipfa wo itiwa nga khole huna sa rabeli mudzimu oyu ndi pimpi ya sathana u khou ri pimpa u khou pimpa u luga u songo dzhia vhudzulo miḓivho vhu songa vhasadzi vho ri jehova khou amba na vhasadzi vhanna vho shavha vhapimpi tshifhinga tshi tsha tendani zwa vhukumakumai munna muṅwe na muṅwe kha ḓi hamulema kha vha tende uri vhathu vha tshithu haleluya vanna vho fhaṱa dzinndu dza matombo wa tou lavhelesa wa tenda zwori ya heyi vha ḓo isiya yo rali na vhaḓulu yo rali na vhone muṋe vha ya amba vha ri ndi ḓo isiya yo rali ndi ndaka ya vhana vhana ora ndi ngoko vha vhudzisa vha khou nyago isiya yo ralo yeneyo ya tombo na mimbete yavhuḓi vana muṅwe mbete ngei phanḓa na zwezwo zwivhi vana mbete ngei na aneyo maitele vana iṅwe nnḓu ngei vho fhaṱela mini nnḓu ya tombo vhone vha si tombo a thi ri jesu uri vhane vha ntende vha ḓo vha matombo a tshilaho kha vha tende jesu vha vhe tombo ḽi tshilaho vha fhaṱe nnḓu ya tombo na vhone vha tombo a vha i fhethu vha tshi bva fhano vha dzhena muḓini wa lugiswaho zwavho zwo tetsana ndo vha ndi phongwe yavhuḓi badi ndi tshikeleme tshavhuḓi nga maanḓa thiri zwino wa sedza vhukona maduna mahulwane nda sa vha vhone vha ḽituna lulwane hula muya no pfi dimoni a u vhoni munna muṅwe muhulwane ndi uri hezwi arali vho no sinyiwa vha pfa vho kukumuwa lune nda ndi tshi nga sokou sunyedza ndo ima vha rwa nga fesi nda sa zwi pfe nga dimoni ḽe nda vha ndi nalo ndo vha ndi si ngo tou pamba o vha havho khosi yanga mara tshofa ngitela tshilidzi ndo no vha lwendoni lwa mitodzi ndi khou bva shangoni ndi vhuyelela hayani miyanga tshifhinga ndi tshivhi amen amen mufumakadzi washu vha tshi vho ri nṋe ndi a ṱuwa nda musi o rali vha tou fareledzwa ngo rarono vha na ṅwana vha ri zwino ṅwana nda mu isafhi nda ḓo dovha nda malwa na vha na mbudziso ya tou ralo ya vha thaidzo jesu a zwi vhona vha khelutshela muḓini wa vangeli vha pfa u tshi ambiwa jesu vha ya vha gwatama vha rabela vha hangwela jehova vha vhudza uri kha vha sedze zwavho kha vha ilitshe phongo ifele zwivhili zwayo kha vha dzule muṱani vhone u swikela vha tshi bva vha ye hayani vha ḓo awela vha tshi ṱuwa afha muḓini kha vha tambule muḓini wa sodoma na gomora haleluya kahle nga matombo muḓini wa sodoma na gomora ho vha u na muṱanga a songo tou lugaho nga maanḓa mara a mulati wa munhu o lugaho o vha o funzwa zwithu zwo lugaho a purakatisa u luga naho a songo tou fhela ngo ralo ho vha na vhuṱanzi ha uri ndi vha nnḓu ya mudzimu mara o vha na musadzi a songo lugaho ndi khou pfana na oyu munhu o vha na musadzi a songo lugaho nga ḽiṅwe ḓuvha tshofa nga tshilidzi tshi no mangadza a rumela vhaṱanga vha tshi ḓo fhisa muḓi hei vhone muvhili une vha uba vha khawoi ḽiṅwe ḓuvha u ḓo fhisiwa miri lowu mi nga wambala shuwa rin'wana siku u ta suka vukhala havho vu ta ṱuwa hu na vukhala vu sa fheli u na ta waniwa nga hei mani nga vanna vo lwaho Amen. Ashua. hola munhu a tshilela mudzimu a luka tiri
Heso shile na mzimu. Rikwamba urugono tuwanga mzimu. Ukofika mpugi ya Roma. Atina toni nga evangeli. Ngauri atina fungo, atina toni nga mafungo madiba. Amzimu. Ngauri ndi manda amzimu. Ochiza wote wane watenda. Utomanga Israel mchuta uyakamukeri na one kao haya manda utsumburwa uruka upao utenda uchisa utenda ho uruka one asobutswanga bathu asosokokota mera pasi asorosha bakoswenda ngamagona ndi uruka upao mtsimu uneba totenda ndoruka namusibona nanduni namsadzi wa mumwe wane batenda ndoruka atinga mukwami mutanga we abana uruga otonharo Joseph ashangolila ichipita ajenda nduni hovaliwa mufumakazi atakone Joseph obaruga kongo mkwama bona bakoitana inabo wetani Hallelujah. Ashika chipinga Sodoma na Gomora haite milingo. Hallelujah. Nikonyoko pesa ngai mwendira hapa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nasenda. Rumwaro runo ndopedza mafungo rivale rikono rirapele rina chitu chera chipfa. Kabame ndivabudza chimwe chitu. Vangeli hey urali. Zwa kuma vangeli leo tani. Singendleki munhu wanga ipfume. Xivangelo iku hisa yina muhlovo wa hina. Eka iku hila evangeli, hila mina. Hila ibibele, hila ni la kuteka titubobo takwe. Ari baliche balechelete yabo. Yeah. Amen. Kisungo tumbura bafarakano babati. Habara ni mtendi nina mfarakano. Niko utu. Na kama mwete. Kafe. Ni baba hete. Niko ni kitatu. Inabo. Niko tosi bisha. Na katomba. Amen. Msati anasema muna ya twani mbafa. Usema bana yaba hete. Wane bo wana kaba msamo. Ari una muna ni arabera achigwa musadzi ndimbava mafaisi botswa muhede bali mukristo hana Amen. Hallelujah. Amen. kando fana vambava kana vapimbi kana va mukristo kavadonanga ndife Yesu vasazvifune ezvi zvimwe vachitotova mukristo rikotopedzapo Genesis 18 verse 19 arali ndi right ndisi right nditotova ndavamuti ai atise ndikopedzapo Genesis 18 verse 19 naona nafana naye uri araye vana vawe 18 verse 19 kwamba izo Genesis 18 verse 19 hatinyagiwa kavanitendele ndisedze ngautavanya tingalengi na lutini ya kutotota fungo nyana liti yapo aamba ari vumo la zwa Sodoma na Gomora lono vali huru zvivi zvavo zvovipa zvihuru ya zvino ndidotsana yavona arali voita zvenezvo zvote zvebvumo lazvo lasvika panda hanga kana vasongozviita ndizvidive haleluya ichitsanga ndikombero rote rilipfesese lopungu Verse 20 kutani Yehova aku leswi huwa leyi humaka Sodoma na Gomora ikuleke ni ku homboloka ka vona ku kuleke ngopfu ndzi ta rhelela ndzi ya vona xana va endlile kunene hi laha huwa yi ndzi fikeleke ha kona loko swi nga ri tano ndzi ta swi tiva haleluya mudzimu ova opfa phosho inonga ipiwa ire vukati yanga na mfumakadzi wake ire vukati yavone na mfumakadzi wavo ire vukati yavone na mfunzi wavo ire vukati yavone na vana vavo ire vukati yavone na onoyo phosho ine vakwaita ikoyeta duru ndiya swivuya ikoyeta duru ndimbi ikoyeta duru atiri swino ri pano mumwe unga pfa chivotuwaria osanda kereke dza vamwe asi zvone kavatechesa ndivavudzi arali hoambiwa zvivi namaitele mavi a vathu vamwe ari kuamba voneni hukuambiwa voitawo mara mudzimu wanga hatulinge uri zvochumairiwa so udotoda avona arali vone vasatoti uraya munna
muti mutoda abona ali abatoda ubulaya apa sino basongo complaina ali bakotoda ubulaya naho babhanda Jehova utoda abona ali bangango muchibitsoni bali khabela Jehova utoda abona hangafika mutho hangafika abafunzi utoda abona ulibone bopota bali mini kanyi Jehova ngazwijisi eso asingakumiyenepo nabone bopota ho batoba bahola yotse moichite pasoponga mulomo wabo aha banga baba safu usiku mara mulomo wabo chifua usiku wamba sinotobula ya locha shamboli bone mungomba zitebeleza buroyi mara bamuroyi ngamaitele yabo ngori usiku bwamba mafungo kondeni bwamba switu masiari subo bula mutu unamutono kotambula shangoni ngalibaga nabone masina mutamutu wabatu ni satani nakani bapimbi yotora tira uto wana rota abatu wana rota lahani wana likotongwela mwako soko ngapa ukiro wahanga mara una mashango auna na mtini rawela hani zire tangani zofashwaho shango lo fulaya bamwe lichikwamba so atiri bwana bakomfa bamwe lichikwamba so bana babatu mitini yabo abo ufibofa bone banaye bakoruma uko bereka chiposa chelete ngoka bantendele ndiambe fungo zini pasop kubafile kasi abafangi bantu banashile sigodo banashile sitsandana kuoshiwa mabhaji ndlele mova ukhawutsutsuma bahosha jasi loko kuchayisiwa mikumenge imunhu ene mivona rin'wana wakan'wina vo chicha movheni va khoma hi voko va famba na yena sirobekwa ri va loyina a ni ri hi vana va tin'anga hi vana va valoyi hi dyondzile vuloyi hi tsutsuma hi ta ka Jesu manje waye mi ku hi nga swi tivi ha swi tiva mi yo sala marhumbini loko mi fana na theka Yeah. Hallelujah. Okay, to man never make rabo minji. But when it's civic, sorry, atuko jana ka politiki. Mtendele ndiambe ndo uthuse. Na iwe uchifokoto teataturu. Hawana una matuna civic. Una matuna noko busa. Yesu asika misuma chipaka mubuso. Uri ukakiswa noko rapere. Batula nanga Sunday. Bakubangana bapaka sinopaki wasamubuso nga Sunday uri arali bone bachitoda Jesu baeta beloni karali bo murengisa nga mukayo bayopaka mukayo bakhelelo ngalita durubo ukomana wanga umbulani bona so mtsimu nichita ususa gorika lino shango likopira mtsimu wa waketwa na bone ni mzimu wao. Amen. Ndaba diso asindaba ya uniform asia chamba asia gerek ndiori Jehova utoda tolera uko fara kwa mtini wabo ndingo kana ndibaswipi na bamwe bari ole munoko tambura ngaula musadzi zvabukuma munoko tambura bone vachibva vasokobva vokuna vachisumbedza ungari auna chitu azvinopeleli yapo Jehova utoda bona Shema tuba ya Sodoma na Gomora, oba chikobonera mutaunu nga wabasalwa. Ndikopara. Amen. Oba uchinalota, amsalwa. Abana bawe babasalwa. Watsuli wa uchimbiwa, uchitiwa zote. Magazo wachikebe. Bone. Amen. Oyo mutu wabachifindi wabaketwa. Sodoma na Gomora lichizitiva unamuti hapa wa mretu wa Abraham litunalilo tsuga lichiko rapeli mara hoyu mtanga wa chiko tambura
achitambulela mdzimu mara mfumakazi asongofulufeze limwe duva chanda cha Jehova chataku chambata dulu chikototola mlela chanda china chidosvika kavona uzikale chidosvika kane uzikale azvi chichisvika Jehova urilota jiyavate vane wakonana navo vamunyai kavajiya mashaka avo vabve mpeni kototofisiwa haleluya vamunyai valenga mani vanditotuhani mungana wa mina anga se unduka nditotuhani malume wa mina anga se zvitwisisa varumwa vareti chifika chatatulu chikochimbira vavona honolengiwa vajena vananga swanga vafara mfumakazi vafara na vana vafara lota vabva vachishava hava vana vavonamela chilidzi cha mudzimu vachikoshava uri vasafe vasvika une valichiwa uri muchumari wa murova afanga madekwana uri Jehova unodhisa chipinga chori mumwe namwe akatodhiitera muya hoyo wasvika wari varumwa lichadzani mumwe namwe agidimega chikristu chawe vari vachirichadziwa lota jena pasi vana vanota vajena pasi musati mirenje staka Singles. Yeah. Amen. Mother. Amen. vasobva mutini vone mudzimu shamba lopala idolira ya mudzimu idolira yapalapala idolira itokakisa vamwe vatovonomera mapapa vachikonyogofufa vamwe vakonyogonyamera mroto vamwe vato vakonyogoita zvimwe una vana vane vavono vamajambira kukwana vatangana kukochimbira varandijambira usiku kuyafupa kuitisa zvimwevo zvino vatova vakazvitayera yaropalapala auna chinodhodhova chashumani anokanyogofupa utombodhiima anokanyogotama utombodhiima anokanyogosvipa utombodhiima uri rote rietsengo keli pungolopedzisa Isaiah 1:18 kavatavanye patwa mdzimu wanga chipinga chonoliwanga mbevo 18 idhani yarirovedzane ya uraro Yehova ya nawo zvinhu zvanu zvotsuka samuridhi kavalicheneko ichanga Verse 18. Tanani itenga timhaka. ukonyogosengiwa ya loko swidyoho swa n'wina i nge swi tshukile swi kotisa swivunguvungu xana swi basa tanihi gamboko. verse 19 Verse 19. Ku nga ku loko mi yingisa hi ku tsaka mi ta dya leswo nandziha swa tihi. verse 18 19 ngachivenda arali ni xi zwifuna ni xi thechelesa Ya. ndiyona ni xi dola zwire zwavhuḓi kha lino haleluya vana va wena na vakochimbira ana musati anonga wavhuḓi vavona vatokwana lidhuna likotochimbira likorambarara vavona mudzimu munna omufuna bati omupata ngastructure chimwevo checho haleluya vavona likochimbira mafara mufumakazi wavhuḓi likomutendera Jehova uri ale zwavhuḓi zwa lino shango mara ngalivagala zvivi hazvili ofara mufumakazi wavhuḓi wa lino shango ngalivagala zvivi hamutakadzi mufumakazi olugawo waonakawo vawana kuchimbira zwavhuḓi nalidhuna lenelo lina mashere lina ndu yavhuḓi mara ngalivagala zvivi halitakadzi goro yahone mufumakazi athu inamela isokorembulwa ndiyahasho elani ndivahasho vala vofirako iyahavo mwe vasanameli Usikalini. chivya chitendi gamba anamela mfarakano haivoneni navone vahayani avanyengi vangamba vanyenga mfarakano chivya chitendi tikwamba na vanhu abe afa vatungupala udzimbiruni ngavasadzi vane vavafuna navafumakazi vatungupala udzimbiruni ngavana vane vavafuna mara chivya chitendi mara allright kholu luambo lwa mudzimu haleluya yesu vasatwimba luimbo holu lunodori idhani khariye shangoni yelo lavhuḓi tiri ndikonyogo vavudza chimwe chithu Jehova ohwala zwanḓa vathu vadzulise zvenezvo ohwala zwanḓa tohoni uri vathu va mudzimu wanga muti wolukisiwa idhani rirovedzane apa rilukise mafungo uri yesu inonolukisa nikonozojena mutini aujeni usongolukisa naye ni ajenisi vatu usimolukiswawo ori ndikadionilukisela madzulo uri unenda vahone
na venyu ni beho. Hallelujah. Uri ni manja ya mazuro mara ko rukisi sino mara uri before bachicharo ndoro yange kabade apa panda barukise atiri nganda yeso aunandira yo yange inta iko fanana. Amen. Mtanga wanga dani seza uri ni chibumbeo cha udyana bananga seza nuri niko penya hanzi arali zvivi zvajenai norali nikadiva vaswa nikona rukanda ruchivoputa ruchindaro apero wanga rukoputa ngondikokara mara imina puta nisatukara ngori satani uvoitisa vana vakara havachirata hange jasbimu machaka asaliwi vachivoroneta archana vana vakodobhe vananga una muwasa tichibhendapo ngonyokopedzisandowambana vei nezvona zvitu zvinopindu kufarakana upindu ujona ngachikuwa chaveini nezvina kare hova uchifarakana mufumakadzi onobharerwa ubuhadzi ononeta ungashava ari ndidoita mini kahle ndisokoperera kauri mukarara anitengere mugayo zoruka izvi ini nikotoma nichitova rucheche nonetiswa ngani nikofarakana nichikotoda mini ngorifana nulihone pana norukiseriwa buhadzi buhone ifana shango lihone litaturu lihone mufarakano nikokudobhera mini nikonyogoita mini ngao nonoti nyadza mini ndichini chine chasumbedza ungari ndingasiwane musadzi chine chasumbedza ungari ndingasiwane munna ndimini natova mbabva ya mwana natsova mutanga hanu narata nonowana musadzi nivomuwana nikuruku isichena mutanga mara nikomukudzori ni mutanga iyi shango lichizvidiva zvonokara nivo mabvanilopaliwavo jesu ahora nouya naimba nodzurapo ratiwanga kurosa nemino namusi mazorana nitoimbera nodzura hapa vamwe vachigukoni hapa nanga ni raiti ichikozvidiva zvorina vamwe vakolemerwa ngani vagarayo jesu okutwa naini uri nimuwane vorukowanaro. Amen. Amen. Naitongori numuwana inohuna ukukuta dzinyimbo ukoloimba ukolo nazvitaira mara uchiranga chitaira chisaiti zvivi chitaira chataturu ndusaita zvivi fesheni yataturu ndusaita zvivi ndikotoitisani kaini ini ndikotoitisani wakatenge kufunza imwe pfunzo nozvipfana vari arali havana vaswa vane vafunga virginity yavo upi arali shango lajenu vakakuradze havo vana vatoinena mudzimu jofa uyavo uvodzamuradza nguruve nihone murandu kurwadza zvinonhu wodzura vatunhu nihone murandu zvino vatu vatende ivhangeri yazvo ndine vanoroshera makoko kango. Come out with something nice. Amen. Unotofura vatu una vana vabuti vale nadzipfungwa dzabuti nechenete dzabuti vane vativofira rini mara nachito chitiri chine ranga vatongisera uwana vana votorhaliwo vasaiti zvivi. ndizvone zvine shango rina vakasinjimisana tukamama yamuhedheni vakasizviita yamabhechera vatakuza tukamama apa yaima yamuhedheni azvitei utotakuwa chitu chinongokukeguru nyara uri ndikomba kana nditukamama ndimini azvidhivei mara vhangeri yazviita Hallelujah. uwanene madhuna vatohaliwo asina vafarakana vadhuna vambanasavakamonokuna navanokara havonari lesokunga nditukana vakavona unomuna wemaonepa vatosedza mabuti vaonangochanuluwa mara atovanavelesa ndichichenkilimene vaona chisina mufarakano ndilana lituro rinera kuvasumbedza lona madhuna abuti vatorhali asasvipi atidivana vachizvipa vone nendovamborya vasvipi Ezvi ndizvavo. apa mbivilini huna mutanzi
ndikonyogo imerera ilipi lenda liamba swino uri vatu vadausa dorodo sokwamba vatu avo kavadonsedzera ka 1 John 5 vambalire 18 kopedza vari kofanira uri pungo lifarei 1 John 5 verse 18 ya izvo zori navo vasadivi chichangano uchipi hazvitiva vayazvidiva zori wamba wambeni musi yazvidiva makristu akare ova achizvidiva uri mini makristu akare ova achizvidiva makristu akare ava zvidiva uri yini hasitiva leswaku un'wana ni un'wana la tswariweke hi Xikwembu a nga dyohi hayi a nga pfi a dyoha a nga dyohi. What a wonderful man. Wanuna lowo hlamarisa a nga na nsati a nga tswariwa hi Xikwembu a nga dyohiko. Hey kavantsedze wansati a nga na nuna la nga tswariwa hi Xikwembu a nga dyohiko. Ndione point yana disa yone. Na ora imba, na ora chumaira, kotote yo point. Huwe na muno pe kwanga mtsiwo. Ano vapo angora zivi, asacha dyohaho. Again. Kambe la tswariweke hi Xikwembu a nga dyohi. Verse 18 kusungula. hasitiva leswaku un'wana ni un'wana la tswariweke hi Xikwembu a nga dyohi. Kambe la tswariweke hi lowo biha a nga n'wi khumbi. Kambe la tswariweke hi Xikwembu wa tihlayisa. Yes. Kutani lowo biha a nga n'wi khumbi. All right. Lowo biha a nga n'wi khumbi. Ha swi tiva makristu ha swi tiva la tswariweke hi Xikwembu a nga dyohi. Kambe la tswariweke hi Xikwembu wa tihlayisa. Lowo biha a nga n'wi khumbi. It's untouchable. Hallelujah. It's untouchable. Maraka famba amusidza akochimbira shango hakumbei. Amen. Yachipenda kutosambisa. Verse 18. Riyazvidiva zvauri na makristo vachivhenda vazvidiva. Ha riyazvidiva. Vonevo izvo vakozvidiva. Mara vamukristo aritecheresa nezvavudi vonevo izvi vakozvidiva mara vamukristo kari litecherese zvavudi riyazvidiva zvauri vote vobhebhihonga vote hai kana kachividzo vamwe vahone havaiti zvivi hai vote areri vava vobhekwa ngamudzimu vote vafundzi vahone havazvipi zvino arori vazvipa hai ari yambirini funa kurosedza mwari. Haleluya. Hey riyazvidiva vote vobhekwa ngamudzimu riyazvidiva. Verse 18. Riyazvidiva zvauri vote vobhebhihwa ngamudzimu avaiti zvivi avaiti zvivi zvitoitiwa atiri zvino rora ringawana richibva nepa uya vana vangu vonoita zvine vangaita vomudhavo vakasokwamba vari nichijena nduni tuku avaiti zvivi tiri vaiwana iklini itosala iklini isina zvivi hojenobhekwa unga mudzimu yawana rayo ncola avasongopindula modopindula ngambiri yavo. Verse 18. Riyazvidiva zvauri vote vobhebhihwa ngamudzimu avaiti zvivi obhebhihwa ngamudzimu chawe ndi udhifara muvi asi mukwara. Haleluya. Ndikanyongosumbedza pfungwa apa hendlele ichi chofara chipimini ngarovhenda nitori chifaro chipindi mini chifaro chikomo ichi chine satani yafara vanhu ngacho uri satani avafare vasichapurupedza mudhini wavo uvafara ngachivi chavo uri vamufumakadzi avafare zvichadivareya uvafara ngachivi chavo uri vasenge vabve voshona vafarwa ngachivi chavo ara vasina chivi vangabhaburi madhii naho latodha mirenjeni apa hapfika validhope ngori ndichisema vazvipa vangasibve nalo kana ri vasatendi dovasumbedza Josefu wavanga ngomukamarani
hey kofanana Josefa obanga ngomkamara amtango bipa mara obachinga babulire mati musatse muputukeza achikototori hoyi Josefa awane zvinowonwa ngavamwe vanna ngori ana musadzi mara hoyu mutanga hoyu ovapekwa ngamudzimu nawo achizvifuna mara yesu izova singandira yazvivi ende ane zvivi hakoni ngambewe hakoni ngosakona angasabhaburi ari ndiyajena pasi musadzi afaranga jasi abva sabhaburi asutuka musadzi asara namasutu mutango tuwa yazvidiva kwemenera fungo lendamba uri madhuna asazvipi ridiva yeso kama kristu atidivenda vasi mukristu mukomana wanga vodzura apa vakodobva vachitude vadzura pano mupenyu vadzura une vadzura vadoumera hahavo vadosumba maiterede ochumaira hai upi haiti zvivi uyo bekonga mudzimu haleluya hei ya natoya najia mutu na zvivi zvawe makristo vahone vasaiti zvivi namara muhete damiri mudzimu shangoni havai ropekwa rivaita zvivi ropekwa ngavaita zvivi varifunza zvisafunzwi vatu ratwasiswa zvitu zvimwe zvivana nosokwana rukuchibura rukukanda zvakuti mara ndi mburu kwashe straight narumara iyi ndosana namabhai onisiyera mburu straight mburu yasara kamarara ona musidzana oya mushumoni aningalilinga mutu ochumairwa pana safu navobhekwaunga mudzimu vasaiti zvivi chitotori mutanusungo vana zvivi marani vobhekwaunga mudzimu marwanika vobhekwaunga mudzimu azvingori nyimere yahone ndilitangate zvirangori vobhekwanga mudzimu machivere yahone ndilitanga vavuti machivere yahone ndimusidzana vavuti nikonanga urenje nonanga goloi idani yarisenge haleluya alfa hanonindi macheloni yatsengo ngonifanya kuvabudza chimwe chinhu zvakukumai chizvipi tivashushedzini haya mafungo ananda kwamba ndi tanzi yawo ndochira madhimonini ndombara mangirasi tatukana runenda ufanisa boni mara zvivi zvokuvadza vasedza ntapa amatohanga una mavadzi matofuna ubviswa ote ndotosiyerwa nyana uri ndikonova bhibhiri ndatichavona zvavudhini ngalivagana zvivi asi vanoi zvivi zvako mara jehovha anitembulusa ambidzera ndireni yauya tadhuru ndikozvidiva zvori une muviri wavudi muviri usingohuva nawo nditojena kauli mwedhuru ndichimira ndiwanitodzi ndichikohumbura urini apendilani yanga yazvivi saizvinova nipongwe umwe ndosiya vana kukosokolira vasoko likwapale ende nelikwapa naone ndivorabhera ndonoumurayani mara mwananga ukavidzwa likwapa murawo zvingava zoraro kavona vakobvunza mina ndiyavaikauwerera jofori usati svika dhuva latsengo kavadze nomusi haleluya kombera mukarama brother avadze vaite tabero brother kavadze vaite tabero vaone vona yesu vachiita tabero vapatiri hava vaimbi apa karipfana simafungo ari makodha vachikolirani kavadhengangera mukomana wanga asi mafungo ari makodha vamukosi ndikotaumela uri vatave mukosi mbiluni yavo vachikorizva mukuma nditohera chiri dzini chingafanga ndazogova mukati agute lavantu vanokoyata dhuru nendisaiwa mulandu wanga ndimi chinyamade ndibhatide
waineni ndote jesofa hasesi chipatu neni pomwe ndo angwelo nabone namusi watu angwelo uri mlandu Daudi babone watoto basenga Yesu bachipezo rapera hiyo ritomeri imenyana ruimbo ruimbiwa rubitsa mimuya ruri idanikali shangoni laboti na iwe mchinyi ndilani ya zwivi muratuanga niko toumbela uri naona notahara nobuya nabula abana nisatumaliwani mudzimu wanga zwali udozvikline zositu anitanzwa natova navawavuti vanadhaninga mbilu yote makuru wanga vachumbula mwana redoroboni vasungwamba ngaya kavari mudzimu wanga nkangwele zvivi mudzimu torono vaangwela mwelero mkomana wanga kavarapele mkomana wanga karibanyimatirirabe ine mudzimu wa Abrahamu na Isaka na Jakobo ropa rwambo rwanu mudzimu wanga ngandira iyi ukalulawo